Hoy vamos a salir a las calles para preguntar, ¿alguna vez has dormido al lado de alguien con un ronquido muy fuerte? Mi ex parecía un martillo neumático, te lo juro, ya encontraba cansada. Una vez grabé los ronquidos de mi esposo, el audio se hizo viral en el grupo de la familia, parecía un cerdo poseído. Ya no podía dormir, era pelea todos los días por culpa de los ronquidos, pero desde que empecé a usar Ronoff es como magia, ahora dormimos juntitos y en paz. Parece que ese tal Ronoff anda salvando matrimonios por ahí, ¿eh? Mira, el enlace está aquí en la descripción, mándaselo a quien ronca antes de que alguien pida el divorcio.